Did you do something? No, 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 no. We do not need people. Nagipikatan naman ka ako. Ambit ang pite, be. Ambing pite, be. And I do not just Sus. tigil na ko. Ayan. Ambi ang pite pa. Papa, pite, be, pite. Ano man yun? Abi ang pite, be, pite. Ambi ang pite, be. Ambi ang pite ba? Pite, pite. Pay ka naman nung Matagal na tayo. hugaw. Pero dahil sa we are being pulled down sa Ambing pite, be. Imo, nagbago pa ng pintal. Imo, nagikuan, ha? I do not believe that the Filipino people really embrace what federalism is. It will be a good step someday. But today, when we are all Ambing pite, be, papa, be, pite.